Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар иза ахь деш долу Ӏибадатехь уггар коьрта долуш долу дакъа ду хьуна иза. Оцу Ӏибадатан маьӀна ду хьуна и боху. الدعاء, доӀа дар. ХӀунда аьлча и доӀа шина декъе декъалуш ду. Иза дуьххьара дакъа ду دعاء العبادة. دعاء العبادة. И хӀун бохург ду? Вай мел еш йолу Ӏамал, ламаз, марха, хьаьж хуьлийла, закат хуьлийла иза, кхидӀа мел долуш долу, АллахӀ реза волуш долу дика хӀума. И ша йолу Ӏамал ахь еш ма ю, ахь маттахь хьайн билгал ца даьхь а делахь, и Ӏамал ярца, и ламаз дешчу хенахь, сатуьйсуш ву хьо АллахӀера, АллахӀ ву хьайна гечдар, хьайн къинхетам хьайх барх, дуьненахь а, эхартахь а хьайх къинхетам бар, ялсамани хьо чу вигар, чу вахийтар. И лууш еш ю-кх иза вай мел еш йолу Ӏибадат, иштта цу яллиг сатуьйсуш АллахӀера. И ша цунах хӀун олу? دعاء العبادة. دعاء العبادة олу цунах. Вай маттахь доьхуш, хьан гучудоккхуш дацахь а делахь, и Ӏамал, вай еш йолу Ӏамал, цуьнан маьӀна хӀун ду? Хьо доьхуш волуш санна, болх бу-кх иза вай, ламаз, марха делахь, закат, хьаьж делахь, АллахӀ хьаставар вай делахь, тасбихь, такбир хуьлийла иза, тасбихь хуьлийла, тахлил, ла илаха иллаллахӀ хуьлийла, алхьамдулиллахӀ хуьлийла иза. Ша долу болх вай и деш ма дац, АллахӀ реза вар сатуьйсуш бен. Цундела цунах دعاء العبادة олу. ШолгӀа дакъа хӀун дара? دعاء المسألة. И хӀун ду دعاء المسألة? Иза ахь дехар ду-кх иза, лай ю шен АллахӀе, шен Деле дехар, шен хьаштанаш билгал деш, АллахӀе къинхетам бехар, гечдар дехар, ялсамани дехар, жоьжахатех генаваккхар дехар, могуш-маьрша хӀокху дуьненахь, эхартахь хьо витар. Иштта ризкъ ахь дехар хьайна, хьайн маттахь билгал деш ахь дехар, цунах دعاء المسألة олу. И иштта, и цуьнан меттиг хӀокху динехь хилар, доӀан бахьана хӀун ду иза, Ӏеламнаха билгалдо, и доӀа коьрта долуш долу дакъа хилар хӀокху Ӏибадатехь. ХӀунда ду боху, хӀунда аьлча лай ша Деле кхойкхучу хенахь, цу кхойкхуна معترفا بكمال ربوبيته. Боккъалла цунна АллахӀ мукӀарло деш, цуьнан рубубийя, АллахӀ олалла дан хьакъ долуш, АллахӀ бен ца хилар, олалла деш АллахӀ хилар, وألوهيته, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ бен ца хилар. مقبلا على الله معرضا عن غيره, тӀевирзина ву иза доӀа деш хенахь АллахӀ цхьанна тӀевирзина, кхидӀа мел долуш долу хӀуманах букъ тоьхна. АллахӀе хаза хир йолу цӀерашца, цунна хаза хир долу куьцашца доьху цо. АллахӀ воцучуьнга кхин цхьаьнгге доьхуш вац иза, я пайхамаре ца доьху цо, я цхьаьнгге валиге ца доьху цо, цхьаьнгге гӀо лохуш вац АллахӀ воцучуьнца. Шен дуьненан долу хьашташ а, эхартан долу хьашташ а. Иштта дог-ойла йолуш тӀевирзина деш долу доӀа, и шеко йоцуш, иза Ӏибадатехь коьрта йолуш, коьрта долу дакъа, коьрта тӀум ю-кх иза, иза Ӏибадатан. Иштта хӀокху хьадисехь кхин хӀун билгалдолу вайна? فيه الحث على الدعاء في كل حال, муьлххачу хьолехь вай доӀа дан дезаш хилар билгалдолу-кх вайна. Иза деза, сийлахь, коьрта Ӏибадат хилар и доӀа дар. والله أعلم.